Hello guys, aji moi ekta ekdam bhal kotha kuribole ase de. Saile, moi eman dukh kurise to, ek din na, to enka ase. Moi ini salary napai ke de, moi la sathi ekjon ke, tai ke moi ini dibo na dibo na, etu ini bhabna kuri kena moi na, morom pra moi salary pai kena dibo na, etu karne 200 rupees na, ekbar moi ke dhar kuri dibi na, enka kushi de moi de. Hoile bi, tai bhabna tu, moi tai ke 2000 nishina enka manga nishina na, enka kuri thake ka. Hoile bi tai bhabna tu tai ke 1000, 1 lakh enka manga nishina na. Oh my God, first time ase de, sathi khan enka ase. Hoile bi, first time moi shock khaise. Apa, 200 mangshe, direct ekta text pathabole aishe, direct block kuri dishe koa. Oh my God, first time. Etu bi sema maiki khan ase de. Oi, kunba tu enka nohoi, hoile bi kunba tu enka ase na. Tai khan laga mon tu kinba ase na. Ini sathi moikhan ke bi trust na kure. To ki, moi bhabna kura tu, etu maiki tu Isor ke bi trust na kuribo na ki? Na? Aya, 200 mangshe direct block kuri dishe koa. Oh my God, first time ase de etu tu. Moi la lifetime de enka pile shock khane. Oh my God. Hoile bi ki? Moi tai ke kushi na ini, moi salary pa time te apni ke di dibo. Mon chinta nokuri kena, ini moi ke trust kuri kena moi ke 200 di dibi de, enka kushi. Oh my God, direct block list te koa. Oh my God. Na, sema khan hoishe koile na, yem chungar de tiger nishina na. Gula pra kati dibo. Moi la samte thakishe koile na. Hoile bi, tai kote ase najane hoile bi, tai la nam tu piche te apni khan ke comment kuribi kun ase enka hoi dibi na, etu piche te moi na tai la nam kobo de. Aro, ai kun hoi, 200 lim de ki, moi bi tanka pa ase, hoile bi moi tai ke choose kuri thaki ase. Eman pra subscribe kuri dibi aro share kuri dibi de, cho.